Oleh itu jangan ditekuk tambah dalam perkara-perkara yang telah ditetapkan di dalam syariat. Okey, sekiranya umpamanya tiap kali kita berjumpa, assalamualaikum ya fulan, wa alaikumussalam, lalu kita shake hand, Allahumma shalli ala Muhammad dan Muhammad, pasti ada hadisnya. Karena Nabi selalu berjumpa dengan para sahabat. He used to visit sahabat. Kalau dia akan shake hand, karena ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan kalau kita musafahah, disebut musafahah, shake hand itu. Itu Nabi biasa itu seperti itu. Nah sekiranya umpamanya Nabi pernah mengucapkan atau mengajar para sahabat, tentu sampai kepada kita. Karena ramai yang akan meriwayatkannya. Kenapa tidak ada satupun hadis yang mengatakan bila berjumpa dengan kawan kamu bersalaman, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu pun hanya lelaki dengan lelaki. Tapi saya pernah melihat bagaimana yang lelaki dengan perempuannya bukan mahram. Karena ada di masyarakat kita lelaki yang wanita yang bukan mahram, dia shake hand juga. Saya tak dengar Allahumma shalli ala Muhammad bu. Pernah dengar tak? Tidak ada. Ini berarti bukan. Ini berarti tak betul cara macam ini. Kemudian keduanya, anda semua pernah ke Makkah baik umrah ataupun haji. Pernahkah anda melihat orang lain bersalaman selain daripada kita Allahumma shalli ala Muhammad? Ajaran Islam pasti diketahui oleh seluruh umat Islam jika dia qat'i. Apabila tidak ada, doesn't mean that kita lebih hebat dari orang lain. Jangan-jangan orang lain rasa pelik tengok kita. Nah kan, kita aja yang perasan. Orang-orang seluruh dunia, di mana-mana, seluruh dunia, kecuali di Sabang Jaya, wallahualam. Seluruh dunia orang dimanapun pergilah. Anda selalu keluar negara berjumpa dengan umat Islam di manapun juga kan? Di Jepun ke, di Korea ke, di Amerika ke, adakah mereka mengucapkan salawat? Ternyata tidak ada. Kalau mereka tidak ada, and you used to kalimat atau salawat, adalah tanggung jawab anda untuk mengingatkan saudara anda yang belum tahu. Beritahu pada dia, brother, you tak tahu ke mesti kita mengucapkan salawat ala Muhammad dan Muhammad. Nah, bagaimana respon dia? Adakah dia pelik atau terima kasih pada kita? Ataupun dia akan tanya, ya alright brother. Kita pun bimbang pula. Jadi sekali lagi, ajaran Islam akan diketahui, dikenal oleh dan dipraktikkan oleh seluruh umat Islam. Bila ada satu ajaran itu daripada Rasul, semua umat Islam akan melakukannya. Apabila tidak, ini ada question mark. Saya notice ini sekedar apa yang saya lihat. Salat Jumat, dalam salat Jumat, antara imam sebelum naik ke mimbar, di satu masjid muadzin terpegang tongkat, dia akan mengatakan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Entah apa-apalah. Lalu nanti imam akan ambil ke sana. Tapi di masjid lain tak ada yang buat. Jadi terus naik aja, artinya tidaklah diawali dengan seperti yang tadi itu. Kemudian ada lagi masjid tertentu bila imam naik ke atas, nanti muadzin akan bagi announcement dalam hadis Nabi yang dibacakan. Apabila khatib sedang berkhutbah, hendaklah kamu dengar, barang siapa yang bercakap ketika khatib sedang berkhutbah, maka faqad lagha, betul? Kata dia sudah sia-sia. Itu ada masjid tertentu, tapi ternyata tidak semua masjid. Saya kadang-kadang perhatikan, kenapa masjid yang lain tidak, hanya masjid ini? Lalu saya ini yang masjid mana yang harus saya ikuti sebagai standarnya? Masjid mana yang sahih, yang betul? Sekiranya ia dari ajaran Islam, pasti dia akan standar semua masjid, betul tak? Akan sama. Ternyata tidak. Contoh yang lain, bila khatib habis khutbah yang pertama, dia akan duduk kan? Sebelum khutbah yang kedua, ada kalanya muadzin yang duduk, dia akan berselawat, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kan? Kemudian ada juga yang berdoa. Mana yang betul? Salawatnya ataupun berdoa? Anda perhatikan ke seluruh masjid, di notice atau tidak? Ada yang buat, ada yang tidak. Ada yang diam saja, kan? Tak ada apa-apa. Dia duduk sebentar, lepas itu dia khutbah yang kedua. Tapi ada yang imam bilalnya bahasa kita, dia akan mengimamkan salawat ataupun doa. Okay? Jadi ini ketika setiap masjid ini di satu negeri ni, bukan negeri-negeri yang lain, berarti ini belum ada standar. Dan itu menunjukkan bahawa perkara itu dibuat oleh orang itu barangkali. Nah kan dia yang buat, bukan orang lain.
Okey. Satu lagi umpamanya, minta maaf ya. Kalau anda mendengar muadzin akan azan, dia akan baca Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Akbar, walillahil hamd. Lebih kurang begitulah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ya karim. Baru Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa dengar tak macam itu? Ada muadzin yang tidak seperti itu. Dari mana ni asal usulnya? Adakah ada dalilnya bahawa sebelum memulakan azan mesti mengucapkan salawat? Yang ada tadi bila? Selepas kan? Selepas azan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Riwayat yang umum, yang banyak tanpa innaka la tukhliful mi'ad. Tapi ada juga riwayat yang memang innaka la tukhliful mi'ad. Yang sahih, yang paling kuat ialah yang tanpa kalimah innaka, ya, tanpa kalimah itu. Penting kan kamu dengar azan. Bila kamu mendengar azan, okay, bukan kamu ada di situ mendengar azan. Ada yang mengajar kata benda tu recording. Sedangkan yang sembahyang Jumaat tu memang direct di tengah azan. Recording tu tak perlu jawapan. Benar dia belajar. Ya, tadi saya fahami bila kamu mendengar azan. Adakah isunya recording ataupun tidak recording? Yang penting kamu mendengar azannya itu. Wallahu a'lam. Kalau apa? Ulang. Okey, kalau di azan anda ikuti muadzin yang pertama. Yang pertama sudah cukup. Jangan anda confuse Allah Akbar di sini, di sini asyhadu an la ilaha illallah. Anda pun terbingung. Kan? Mana yang sebenarnya yang first azan yang anda dengar. Sebab anda mungkin tinggal di masjid, di tempat ini ada 4 masjid. Okey, jadi hanya satu saja. Kalau dengar azan, ikuti ucapan muadzin seperti mana ia yang pertama sahaja. Kedua dan ketiganya anda tidak dituntut. Azan kalau nak pergi Mekah jawab tidak ada azan. Okey, itu perkara lagi yang baru. Okey, perkara yang baru lagi satu, iaitu apabila orang hendak pergi azan, masuk kubur juga barangkali azan. Ala kulli hal, saya pernah diminta tahun 85 first time saya datang ke sini, ada orang nak pergi ke Mekah dan minta saya untuk azan. Saya kata azan apa, baru pukul 10 pagi. Kan di kita di sini di KL ni pukul 1 lebih Zuhur. Saya tak faham ketika itu, masih ori jauhnya. Pukul 10 azan. Dia mau keluar, dia keluar saja, bismillahirrahmanirrahim. Itu saya masih teringat saya sekarang. Saya rekodkan betul di my. Seorang tetangga minta pada saya untuk azan apa? Pada hal kita mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab, kalau anda ada buku Al-Habibu Ya Muhid, kekasih wahai kekasihku, yang dikarang oleh Syekh Muhammad Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Di hujung buku itu tentang sirah nabawiyah, di hujung buku itu beliau menuliskan ada 10 hak Rasul ke atas umat dan 10 maksudnya kewajiban umat ke atas Rasul. Itu ada 10 hak Rasul ke atas kita yang menjadi kewajiban kita ke atas Rasul. Antara lain itu bersalawat. Di situ juga diterangkan tentang salawat tata caranya. Okey, dan beliau juga merujuk pada rujukan yang saya sebutkan tadi di antara buku-bukunya. Okey, jadi antaranya ialah tentu saya beriman kepada Nabi, mengikuti Nabi dan berittiba' kepada Nabi, mentaatinya dan mengikuti, menerima apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa kita menambah-nambahnya. Kecuali lah ada perkara-perkara yang timbul di zaman Nabi tidak ada umpamanya, kita itu berijtihad. Tapi perkara salawat sebab diperintah oleh Allah dan Nabi telah mengajarkan. Jadi apa yang diajarkan oleh Nabi, that is the best. Ingat hadis Nabi yang berbunyi fa inna khairal hadithi kitabullah. Ini salah satu khutbah Nabi. Sama amma ba'du, kemudian lepas itu kata Rasul, fa inna khairal hadithi kitabullah. Sesungguhnya sebaik-baik ucapan itu ialah, sebaik-baik perkataan itu ialah kitabullah, yakni Al-Quran. Wa khairal hadiyyi hadiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dan sebaik-baik petunjuk itu petunjuk siapa? Petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda baca nanti dalam keterangan hadis nomor 28 dalam kumpulan hadis 40 Nawawi. Anda baca hadis itu dan keterangannya panjang di situ ya. Sila Anda beli kumpulan hadis 40 Nawawi yang ada syarahannya ataupun yang ada huraiannya. Hadis nomor 28 Anda rujuk perkataan seorang sahabat Abdullah bin Mas'ud dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu jami'an. Terima kasih. Itu saja untuk malam ini. Agak lewat 6